Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Цыбыртӕй нӕ абон эфиры. Ӕппӕт дӕр хъӕуы саразын, цӕмӕй ӕххӕстгонд ӕрцӕуой пъланмӕ хаст куыстытӕ. Районы къухдариуӕггӕнджытӕ президентӕн хыгъд радтой бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Къуыримӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджыты бахъуыд 40 зынгсирвӕзты ахуыссын кӕнын. Цхинвалмӕ ӕрцыдысты донецкаг гимнасткӕтӕ. Ныр уыдон тренировкӕ кӕнынц Хуссар Ирыстонаг спортсменкӕтимӕ иумӕ. Ивгъуыд къуырийы бакӕнгӕ куысты фӕдыл тыхон структурӕты сӕргълӕуджытӕ хыгъдтӕ радтой паддзахады сӕргълӕууӕгӕн. Кусӕгон ӕмбырды рӕстӕджы сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд, тӕвд рӕстӕг кӕй ахаста, уый фӕстиуӕгӕн зынгсирвӕзтытӕ кӕй сарӕх сты, уыцы хъуыддагмӕ. Дзырд цыд паддзахадон куыстуӕтты басгӕрстытӕ куыд цӕуынц, уыдоныл дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг кусӕгон ӕмбырд ауагъта тыхон ведомствоты минӕвӕрттимӕ ивгъуыд къуыри ӕфсӕддон прокуратурӕ уголовон фӕдагурӕн куыстытӕ сног кодта республикӕйы хъахъхъӕнынады министрадӕн территорийы хӕрзарӕзтады арӕзтадон цалцӕггӕнӕн куыстыты тыххӕй цы финанстӕ рахицӕн кодта, уыдонӕй куы пайдагонд ӕрцыд, уый фӕдыл. Йӕ хыгъды генералон прокуроры хӕстӕ хӕсгӕнӕг Битеты Сергей банысан кодта, зӕгъгӕ, ныридӕгӕн цӕуынц лесгӕнӕн куыстытӕ ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы хъуыддаг кӕронмӕ бакӕндзысты. Дзырд цыд куыд горӕты, афтӕ республикӕйы районты зынгсивӕрзтыты цауты тыххӕй дӕр. Уӕлвӕткон уавӕрты министрадмӕ уыд бирӕнымӕц бадзырдтытӕ. Уавӕр куыннӕ фӕхуыздӕр уа, уӕд сӕрмагонд сконд рахиздзӕн казармӕйон уавӕрмӕ. Надо продумать. И у нас в городских службах, и в благоустройстве, и у Министерства обороны. И надо посмотреть еще у каких ведомств есть соответствующая техника, если не специализированная для пожаротушения, то у нас есть водовозы, у нас есть техника, которая моет улицы. На них стоят насосы, можно их привлечь. И если нет силы средств, воспользоваться вот этой техникой в том числе. Ленингоры районы арӕн куы байгом ис, уӕдӕй фӕстӕмӕ границӕйыл ахызт 508 адӕймаджы. Цӕрджытӕ ахизынц ӕмӕ ӕрбахизынц сӕрмагонд процедурӕмӕ гӕсгӕ. Граждане, которые ранее выехали на территорию Грузии без пропусков, сдающих, да, с паспортами, и они, вот эти граждане Республики Южная Осетия, застряли на той стороне, на территории Грузии, и необходимо будет проработать какой-то механизм, чтобы мы смогли дать разрешение им пересечь государственную границу в республику. У нас же списки остались, когда они выходили, выезжали по вас. Так точно. Вот надо поднять эти списки. Тогда, Алан Эдуардович, разрешите такой вариант. По письму мы направляем письмо в пограничное управление со списком вот этих граждан и осуществляем пропуск вот этих граждан. Да. Ӕмбырды ма хыгъд радтӕуыд контролон нымайӕн палатӕйы бакӕнгӕ куысты фӕдыл президенты хъӕппӕрисӕй паддзахадон куыстуӕтты уагъд цӕуы басгӕрстытӕ. Иу къордӕн дзы ӕввахс рӕстӕджы цӕттӕ уыдзысты сӕ хатдзӕгтӕ. Удорекстрой тоже у нас проверка, я на прошлой неделе докладывал, у нас она, сама проверка завершена, сейчас объем работы у нас большой. Формируем акт, сортируются рабочие материалы, сама проверка, активная часть завершена. Ӕмбырды ма байхъуыстой тыхон структурӕты ӕндӕр сӕргълӕуджыты бакӕнгӕ куысты хыгъдтӕм дӕр. Плитиана Куцтаида Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Районты къухдариуӕгады раз сӕйраджыдӕр цы хӕстӕ лӕууы ӕмӕ сӕ сыххӕст кӕнынӕн цы куыст ӕрцыд, уый фӕдыл районты администрациты сӕргълӕуджытӕ радзырдтой паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланӕн. Куыст цӕуы районты цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Республикӕйы районты администрациты къухдариуӕггӕнджытӕ президентӕн информаци радтой сӕ куысты ӕмӕ дарддӕры нывӕзты фӕдыл. Ленингоры районы иуварсгонд цӕуынц стыр къӕвдауард цы зиӕнттӕ бакодта, уыдоны фӕстиуджытӕ. Егъау куыст бакӕнын хъӕуы Ломисы хъӕумӕ фӕндагыл. Уым ма сцалцӕг кӕнынӕй дарддӕр фӕндагыл хъӕуы бетонӕй плитатӕ сывӕрын дӕр. Сон Ола Ломисы уынгӕй ссыгъдӕг кодта. Тем не менее же, ӕвӕдгъӕтӕ. Ахӕм последствийтӕ ныууагътой уыцы хъӕуы мидӕг, уымӕн ӕмӕ именно кӕмӕй бахордта, уым дӕр дон йас кодта ӕмӕ глинистый гонд, афтӕ лыстӕг дуртимӕ. То есть уым нӕй гӕнӕн мӕ листер ӕвӕра йӕ уӕлӕ. Иу хъӕуы дӕр бын йӕ фӕстӕмӕ ципкам йӕ стӕр какие-то Техника однозначно хъӕуы. Фӕлӕ бетонный конструкциятӕ дӕр хъӕдин бӕлас. Республикӕйы иуылдӕр цӕфдӕр районы карзӕй лӕууы сӕрмагонд техникӕйы хъуагдзинад. Уый аххосӕй къуыхцы кӕнынц куыстытӕ. Уымӕй уӕлдай ма скъуыддзаг ӕрцыд районы фыццаградон проблемӕтӕй сӕ иу. Районы нӕй газыл хӕныны фадат, рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ-иу баллонты бахъуыд горӕтмӕ ласын. Ныр дыууӕ мӕйы иу хатт газ ласдзысты районы хъӕутӕм. Машинӕ сцӕттӕ кодтой шофер славный кӕнстӕм, графика Аргентинага направлени дӕр, Ленингор направлени дӕр ма дӕр газ исысты бынат. Районы администрацийы фӕрӕзты фӕрцы хъӕутӕм уагъд цӕуы дон ӕввахс рӕстӕджы ифтонг ӕрцӕудзысты Ахмац, Цъолд, Бол ӕмӕ Ларгвисы хъӕутӕ. Цхинвалы районы активонӕй цӕуы скъолаты ног ахуыразмӕ бацӕттӕ кӕныны куыстытӕ. Бӕстыхӕйтты кӕнынц уӕлӕнгай цалцӕг. Афтӕ ма сӕ цӕттӕ кӕнынц хъармгӕнӕн сезонмӕ. Ӕртӕ скъолайы ивд ӕрцӕудзысты хъармгӕнӕн системӕты кадюлтӕ. Планмӕ гӕсгӕ Сати, Къархелсу ӕмӕ Джеры хъӕутӕм арӕзт цӕуынц фӕндӕгтӕ. Цхинвалы районы ма карзӕй лӕууы доны цухдзинады фарст. Доны иу хахх уагъд ӕрцыд Арцеуайы Куртамӕ, фӕлӕ хъӕуы цӕрджытӕн нӕ фаг кӕны. Районы сӕргълӕууӕг бахаста фӕндон, цӕмӕй дон исой графикмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ цӕрджытӕ ацы хъуыддагыл не сразы сты. Бӕззаты Инал ма куыд загъта, афтӕмӕй ӕввахс рӕстӕджы Бихъар, Прис, Додот ӕмӕ Громмӕ дӕр уагъд ӕрцӕудзӕн дон. Громы хъӕды фӕсыдыстӕм ӕмӕ километр 200 Уышы дон куы сырӕза, иу тӕсык полос къумовтӕ мочи зӕгъо, мӕнӕ фехӕлди, мӕ мӕнӕ сыдӕр кодтон. Хорызчӕвы мӕнӕ иу къуыри мидӕг фӕрджын Громыды Росикъури коммӕ хауы. Знауыры районы дӕр куыст цӕуы хъӕутӕм дон уадзын ӕмӕ фӕндӕгтӕ цалцӕг кӕныныл. Фӕндӕгтӕ сырӕзти, Цъурбисы сырӕзти, Бехъмары сырӕзти, Чъешиагы сырӕзти, Тъилианы сырӕзти, Чъорбаулийы сырӕзти, Гӕниты хъӕуы, Зӕдбадӕны, Малда, Ныццигълат. Дарддӕр нын аразинаг и Бухари коммӕ, Цънелисмӕ, Балтамӕ, Паткинӕ тӕвсы иу линия сӕвы Знауырӕй. Знауырӕн йӕхи фарсмӕ хъӕуи набокъев уырдӕм дӕр аразӕм, Шиндарамӕ дӕр. Ӕвзыхъӕтӕмӕн баззади аразинаг ассӕдз. Гаглойты Алан районы къухдариуӕггӕнджытӕ ӕрдомдта, цӕмӕй планмӕ цы куыстытӕ хаст ӕрцыд, уыдон афоныл бакӕной. Уавӕртӕ исы фадӕттӕй хъуамӕ алчидӕр максимально уӕддӕр бафыдӕбон кӕнӕм. Мӕ аси аз мӕнӕ ма джысымӕйтӕ баззадис, алынмӕ мӕнӕ фӕкъӕвдатӕ мӕ фӕмитырдӕм кӕна, фӕзымӕгырдӕм, уӕдмӕ нӕ саразгӕ нӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма байхъуыста Дзауы районы ӕмӕ горӕт Къуайсайы къухдариуӕггӕнджыты хыгъдтӕм. Администрациты тыхтӕй иуварсгонд ӕрцыдысты стыр къӕвдаты фӕстиуджытӕ. Капиталон ӕгъдауӕй арӕзт ӕрцыд цалдӕр хиды. Ӕххӕст цӕуынц, ацы азы планмӕ цы куыстытӕ хаст ӕрцыд, уыдон дӕр. Тедеты Роза, Бететы Алим, Харибаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Ныридӕгӕн скъуыддзаг ӕрцыд Знауыры районы ӕрласгӕ газы проблемӕ. Цӕрджытӕн фадат фӕзынд сӕ баллонтӕ ӕмӕ машинӕтӕ бынаты газӕй байдзаг кӕнынӕн. Уӕрӕхдӕрӕй народон репортажы. Январы мӕйы фӕстӕмӕ Знауыры поселочы нӕ уыд баллонтӕ ӕмӕ машинӕтӕ цы газӕй ифтонг кӕнынц, ахӕм ласгӕ газ. Цӕрджытӕ ӕмӕ бынӕттон шофыртӕ сӕ баллонтӕ ӕмӕ сӕ хӕдтулгӕтӕ газӕй байдзаг кӕнынмӕ цыдысты горӕтмӕ. Ныр абонӕй фӕстӕмӕ знауырӕгтӕн фадат уыдзӕн ӕрдзон газ бынаты балхӕнынӕн. Алкӕмӕн фадат нӕй, цӕмӕй горӕтмӕ ссӕуа, мӕ горӕтӕй ласой газ. Ноджыдӕр ма журын ӕви сомӕ ӕркӕнджыстӕм стандартизацийӕ, цӕмӕй ӕз барой счетчик, феной адӕм, бирӕ хъазт уыдис, иу лӕжырдтой афтӕ, сӕ газы счетчик раст нӕ кусы, горӕты ныккӕнӕм мӕ джуйас расӕ, Знауыр ныккӕнӕм мӕ виас расӕ. Хъуамӕ саразӕм афтӕ, мӕ горӕты куыд махмӕ дӕр хъуамӕ афтӕ. Республикӕйы районты хъӕутӕн абон онг газы хъуагдзинад у проблемон. Иунӕг фӕрӕз у ӕрласгӕ газӕй алы рӕтты бӕрцуӕттӕ байдзаг кӕнын ӕмӕ уыдонӕй пайда кӕнын. Знауыры районы администраци ма фӕнд кӕны газы аргъ фӕкъаддӕр кӕныны хъуыддагыл бакусын. Хъуамӕ афтӕ саразӕм мӕ районтӕн газ хъуамӕ асламдӕр, уый тыххӕй ма мадӕм тыхсынч, мыстӕ дӕр джуйас нӕй. Хъуамӕ саразӕм афтӕ, цӕмӕй газ горӕтӕй ам асламдӕр уа. Цӕмӕй цӕрджытӕ газ исой куыд ӕмбӕлы, афтӕ уый тыххӕй газифтонггӕнӕн станцӕты колонкӕты баивдзысты ӕртагцъирӕнтӕ. Знауыр администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй цӕрджытӕн газы цухдзинады проблемӕ иуварсгонд ӕрцӕудзӕн. Ласгӕ газӕй ма ифтонг цӕудзысты республикӕйы ӕндӕр районтӕ дӕр. Ахӕм хӕслӕвӕрд бакодта президент Гаглойты Алан абоны ӕрвылкъуырион хицауады рабадты. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойӕн. Арфӕйы фыстӕджы президент фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ загъта Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕгӕн. Дӕргъвӕтин рӕстӕг къӕвдатӕ кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ кӕрдӕг раздӕр бахус ӕмӕ йыл зынг куы сымбӕлы, уӕд схӕцы, ӕмӕ уыцы хабар ӕркӕны стыр зынгсирвӕзтытӕм. Йӕ сӕйраг аххосаг у, бирӕтӕ ӕдасдзинады нормӕтӕ кӕй не ххӕст кӕнынц, уый. Ахӕм фӕткхалджыты аххосагӕй къуыримӕ ӕрцыд 40 зынгсирвӕзты. Къуыримӕ ахуыссын кодтой 40 зынгсирвӕзты. Ацы бон та Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕн уыдысты уӕззау. Хус рӕстӕг кӕй хаста, уый фӕстиуӕгӕн республикӕйы сарӕхдӕр сты зынгсирвӕзты цаутӕ. Хус кӕрдӕг ӕртагӕ уӕлдай нӕу ахӕм рӕстӕджыты, ӕмӕ йӕ амӕттаг баисты егъау территоритӕм. За прошедшую неделю у нас было 40 возгораний на территории Республики Южной Осетии. К тушению привлекались, значит, 20-25 единиц почти техники и более 200 человек личного состава. Пришлось призывать дополнительные силы. Это люди, которые были в резерве, на отдыхе. Мы всех их тоже подняли по тревоге, и они все участвовали в тушении вот этих пожаров. Сабаты Чъехы хъӕумӕ ӕввахс быдыры зынгсирвӕзты фӕдыл Уӕлвӕткон уавӕрты министрадмӕ фехъусын кодтой боны 11 сахатыл. Зынгхуыссынгӕнджытӕ ӕвӕстиатӕй ацыдысты бынатмӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй сыгъд хус кӕрдӕг ӕмӕ апырх ӕртӕ гектары фӕзуатыл. Цыбыр рӕстӕгмӕ арт рахызт сусӕ фӕндагмӕ дӕр, ӕмӕ тӕссаг уыд бӕлццӕттӕн дӕр. Уымӕ гӕсгӕ Цхинвалӕй Дзаумӕ фӕндаг ацы бынаты рӕстӕгмӕ сыхгӕдтой. Проблемный очаг это был село Чех, где огонь распространился на очень большую площадь. И была угроза даже, где бензоколонка возле села Кех, что огонь может распространиться на ее территории, там стояли резервуары с горючим. Но, к счастью, все это обошлось. Это и благодаря работе наших спасателей, и также помощь оказал ГУП «Водоканал», тоже техникой, с водой, они тоже нам помогали тушить вот эти пожары. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, зынгсирвӕзты сӕйраг аххосаг вӕййы, ӕмбӕстӕгтӕ зынгимӕ ӕнарӕхстӕй кӕй фӕархайынц ӕмӕ ӕдасдзинады уагӕвӕрд кӕй не феххӕст кӕнынц, уый. Уый фӕстиуӕгӕн экологийӕн бакондӕуы стыр зиан. Это брошенный окурок, не потушенный костер, а может, и просто житель, хозяин участка, который решил убрать свой участок, поджег траву, потом не проконтролировал. И все это вот благодаря еще сильному ветру, вот это все распространяется, и потом очаг увеличивается просто в геометрической прогрессии с ветром, это моментально охватывает. И уже, ну, огромные силы нам приходится тратить, чтобы потушить этот огонь. Арӕх зынгхуыссынгӕнджыты бахъӕуы зынгсирвӕзт ахуыссын кӕнынмӕ ӕрвылбон дӕр ацӕуын. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ сӕ уыцы иу рӕстӕджы бахъӕуы цалдӕр ранмӕ ацӕуын дӕр, уӕд бынатмӕ ацӕуынц министрады радгӕс къордтӕ иууылдӕр. Еще раз, жители района, население, быть осторожнее, не оставлять костры, не бросать окурки вот в эту сухую траву. И люди, которые хотят убрать свой участок, пускай лучше они нам позвонят, и мы поставим там свою дежурную машину, когда он будет убирать свой участок, чтобы обезопасить дальнейшую территорию, потому что, не дай бог, огонь перекинется на лесной массив, там тоже все сухое, тогда нам будет очень трудно все это будет тушить. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад ралӕууыд сиды не мбӕстӕгтӕм, цӕмӕй зынгимӕ архайгӕ ӕххӕст кӕной ӕдасдзинады фӕткойтӕ. Зынгсирвӕзты рӕстӕджы та ӕвӕстиатӕй бадзурын хъӕуы радгӕс хаймӕ ахӕм номыртӕм 112. Чертхъоты Регина, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Абон Хуссар Ирыстоны ӕхсӕнад йӕ фӕстаг фӕндагыл афӕндараст кодтой республикӕйы адӕмон ахуыргӕнӕг Джиоты Мария Федоры чызджы. Уый Ирыстонӕн схъомыл кодта бирӕ фӕлтӕр размӕцыд гоймӕгты. Нӕуӕдз йӕ цардӕй ахицӕн Хуссар Ирыстоны адӕмон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт ахуыргӕнӕг, кады ордены кавалер Джиоты Мария Федоры чызг. Уый 75 азы ахуыргӕнӕгӕй фӕкуыста ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы. Схъомыл кодта бирӕ фӕлтӕр кадджын ӕмӕ ӕгъдауджын гоймӕгты. Мӕнӕ ахӕм сты Ирыстоны педагогон коллектив. Ӕмӕ иууылдӕр зонӕм. Ӕрмӕ хъомылдзинадмӕ. Уартӕ советон дуджы советон системӕйы хуыздӕр ахуырдзинад нӕ уыди. Мӕ уыцы Марья Федоровна абон-иу схъомыл кодта фыды фырттӕ, фыды мадтӕ, ныййарджытӕ, хъӕбултӕ, хъӕбулы хъӕбултӕ ӕмӕ ноджы уыдон хъӕбултӕ. Йӕ сӕрды дӕргъвӕтин рӕстӕджы схъомыл кодта, махуырдзинад радта фондз фӕлтӕры. Сӕ фыццаг ахуыргӕнӕгӕн фӕстаг хӕрзбон кӕнынмӕ ӕрбацыдысты йӕ раздӕры ахуыргӕнинӕгтӕ, ӕмкусджытӕ, ӕмгӕрттӕ ӕмӕ республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Мария Федоровна для нас была не просто учителем. Человек, который научил нас жизни. Человек, который учил нас думать, любить друг друга и уважать. Человек, который, я абсолютно с уверенностью могу сказать, государственного мышления. Потому что именно тогда мы поняли, что такое страна, что такое государство и кто мы в этом государстве. И она, наверное, из той категории, которых я бы с уверенностью, думая о которых сказала, учитель перед именем твоим, позволь смиренно преклонить колено. Сегодня мы провожаем целую эпоху, свидетелей нашего детства, вобравшего детство сотен и сотен людей. Наверное, если бы собрали все ее воспитанники, одного стадиона было бы мало. До последнего дня остававшиеся верными своему преподавательскому, гражданскому долгу. Мария Федоровна и в тяжелые страшные дни блокады продолжала свою работу по воспитанию детей. Ни разу отсюда не выезжала никуда. И всегда оставалась образцовым и любимым педагогом. Нӕ фыццаг ахуыргӕнӕг, мах арӕх фӕдзурӕм уыцы ныхас, фӕлӕ фылдӕр хатт нӕ хъуыды кӕнӕм, нӕ царды цы стыр бынат ахсы, ууыл. Цас фыдӕбон ӕмӕ тых ратты, цӕмӕй сабитӕй рацӕуа ӕнтыстджын ӕмӕ амондджын гоймӕгтӕ. Я прекрасно помню Марию Федоровну. Она была очень приветливой, очень доброй к детям. Она вела уроки очень интересно, очень захватывающе и увлекательно. Нам было по 6 лет, и все, что может захватить внимание шестилетнего человека, все было использовано Марией Федоровной для того, чтобы захватить наше внимание, увлечь нас и привнести в наши души желание постигать мир, постигать те учебные дисциплины, которые нам преподавала Мария Федоровна. Стыр бӕрндзинад хӕссы фыццаг ахуыргӕнӕг, уый арф фӕд ныууадзы йӕ хъомылгӕнинӕгты зӕрдӕты ӕмӕ хъысмӕтты. Фыццаг ахуыргӕнӕгимӕ сывӕллӕттӕ зонындзинӕдты дунеимӕ байгом кӕнынц фӕндаг. Абон бирӕтӕ ӕрымысыдысты сӕ фыццаг дзӕнгӕрӕг, сӕ фыццаг урок ӕмӕ скъолайы фыццаг бӕрӕгбонтӕ. Фыдохы митингмӕ ӕрбацӕуджытӕй бирӕтӕн та сӕ фыццаг ахуыргӕнӕг уыд лӕджы мсӕр ӕмӕ йӕ раттӕг адӕмы кадджын чызг Джиоты Мария Федоры чызг. Донецкаг гимнасткӕтӕ ныр мӕйы бӕрц тренировкӕ кӕндзысты Цхинвалы. Сӕхи бацӕттӕ кӕнынӕн сын ӕппӕт уавӕрты дӕр арӕзт ӕрцыд спорты галуан Олимп-ы. Нӕ республикӕмӕ Донецкӕй ӕрцыдысты гимнасткӕтӕ. Донбассы сӕрмагонд ӕфсӕддон операци кӕй цӕуы, уый фӕстиуӕгӕн спортсментӕн сӕ бон нӕ уыд, куыд ӕмбӕлы, афтӕ фӕлварӕнтӕ кӕнын. Ныр сын ам ахӕм фадат фӕзынд. Хуссар Ирыстоны гимнасткӕтимӕ иумӕ архайынц спорты галуан Олимп-ы. У нас дома сейчас вообще нет тренировок из-за военных действий, нам запрещено тренироваться, и поэтому мы выехали сюда. Мы приехали с восьмью детками, два тренера, восемь детей. Одна девочка уже была в эвакуации с марта месяца здесь, то есть это девятый ребенок, который уже более полугода здесь находится, живет и тренируется. Донецкаг гимнасткӕтӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ, уыдон тренировкӕ кӕнынц ӕрвылбон дӕр. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хъуыды дӕр никуы акодтаиккой, ахӕм уӕрӕх ӕмӕ рӕсугъд бынаты кӕй архайдзысты. Условия, конечно, шикарные, замечательный зал, мы можем о таком только мечтать. Очень благодарны всей команды, от лица всей команды, руководству республики и, конечно, здесь дирекции спортивного комплекса. Вот. Ну, спасибо большое. Донецкаг командӕимӕ Хуссар Ирыстоны аивадон гимнастикӕйы федерацийы президент Цхуырбаты Зема базонгӕ Цӕгат Ирыстоны ерысты рӕстӕджы. Уый банысан кодта тренерты профессионализм ӕмӕ гимнасткӕты арӕхстдзинад. Уымӕ гӕсгӕ сразы, цӕмӕй нӕ бӕстӕмӕ ӕрцӕуой ӕмӕ иумӕйаг куыст бакӕной. Мы обратились к президенту республики Гаглоеву Алану Эдуардовичу, и он дал распоряжение, чтобы команда была принята и устроена здесь. Они устроены и находятся в хороших условиях. Для них созданы все условия для проживания и для работы тоже. У нас работа проходит совместная, как донецкие гимнастки, так и наши гимнастки вместе тренируются. И это очень хороший обмен опытом. Нам очень нравится работать и сотрудничать с донецкой командой, с донецкими тренерами. Мы надеемся, что это, ну, даст начало, вот этот их приезд даст начало хорошей такой дружбе и сотрудничеству в дальнейшем. Ахӕм стыр залы сӕ тренировкӕ кӕнынӕн ныр ничи хъыгдары. Ахуыр фӕлварӕн мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты сентябры мӕймӕ. Биазырты Стелла, Медойты Ренат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 16. Дзауы районы хурбоныгъӕд, бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 15. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд, бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 14. Ленингоры районы хурбоныгъӕд, бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы та 16. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 30 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 17. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.